Chia i sakna. Zi ban hai chu zi ban. Em. Zi lo ma. 2022 KKP General Conference theme song, Lalgam Hung Tung Hen sa i tiu a. U le ding thei, u le khut zang thei, a nuam thei pen a sa den. Mani koi dan ko ka. Koi dan dan. Camera off puai. A nuam ma. A nuam talui ahi. Program highlight ding ka ti. Tuntâk fellowship program hi puitu hileh, zik khial neu khat a um a. Tangval K. Daniel Vaiphei kha a kizik khial khat a um a. Tangval K. Daniel Lungdim hi ding hi. Khat khan Tangval Onkhai Lungdim hilo a, Tangval Onkhai Vaiphei. Items te hi khat leng tâk lang ing ka. Solo hin Turbung Branch, K. College Branch leh New Dampi Branch a um a, tâk lam hin Turbung Branch, Kangvai Branch, K. College Branch, chuleh khat a hung lut thak a, Sawlmuanlawng Branch te khan le hung koi so. Chun, pathumna in special items a hin BLKKPOP a hin, duet a hin Kangvai Branch a um a, chuleh short sermon Pu T. Manga, Secretary, bawl tawh hi. Chun a kâl a hin kâl zel thei thei, kâl zel dingin kisingsa i tin un. Hun patna pauchapna ei nei piak dingin ex officio Tangval Malsawma la chial i tin un. Zaw tak chuleh, Tangval Onkhai Vaiphei in hun la zom ngal ding hi. Tu kipat hi thei dan a Vaiphei ham zong kan mat zi ding. Tu'hin ex officio Tangval Malsawma hun pat pauchapna nei dingin la chial ahi. Vak e, vak e. Pauchapna nei tiu le. Ka kipak ui Lalpa, la hepina la zang mite hung tung zel in, Kangvai Pastor Bial Christian Khanglai Pawlte nangma khawmpi 21 veina hung to zel in, tuni tak a hin zan, Pathian zan biakna kikhopte hung nei cha in, fellowship bulte pan thei ta, maleh ti ding a masa na mi kipak ka chai ui. Lalpa, tuni a comment section, comment section. Bangkim zosiate hi nangma'n hung umpi inla, buaina haksate kâl ah hung veng inla, program a bul leh pat ti gual ah a chai tiang hung pui dingin nangma panpina ngaina, zosia chu Khrista min in ka don ahi. Hello. Kei ka min Onkhai Vaiphei hi. Ka ga suk lak ahi. A masapen in solo ana ngaitham ti maw. Kei ko in masapen in solo ana ngaitham ti un. Next a dingin Paklam Cholmun nuamte kha lang ging unla. Solo ana ngaitham ti la. lopina dingin Lalpa tha ti la hung sang ka. Operator te'n a buaipi lai tak uh hi. A kha ma mi tak a buaipi lo vang a tau e. Dan le hung kisa thak kit ding hi. Zo lang leh i ko thak kit diu chu. Tua hi, a opening na dingin Chawlhmun Branch Pahlam ana ko intin, zo teng leh a ban ban a i chia thak kit diu hi. Tua hi Chawlhmun Branch. Va lam ta.